Koj yog leej twg? Pab kuv thiab, pab muab daim ntaub ntawm koj tshem tawm. Qhov ntawm koj, qhov ntawm koj ntag, kav tsij muab rub kiag tawm. Yog ib daim ntawv rau neeg txim, tej zaum nws kuj yuav tsis yog. Niam Nkauj Kab Yeeb tau txib kom kuv tiv thaiv ib tug hauj sam coj nws mus ncig ntuj ncig tej teb. Kuv xav hais tias tej zaum koj nco neeg yuam kev lawm xwb. Xib fwb hauj sam tuaj lub zos Taj Tham tuaj. Taj Tham no los? Mos Khoo, tus tub hauj sam me nyob rau ntawm koj xub ntiag, kaum tiam yav tag los nws txawm yog Ciaj Tham tsim xiam li ntawd ntag. Suav txij li hnub no mus nws yog koj tus xib fwb, koj yuav tsum yog tus los tiv thaiv saib xyuas nws. Ob tug nyuag ntsej muag no nws yog dab xwb na. Yuav muaj ib tug dab nyob qhov twg ntsej muag zoo li wb na, sim xav seb mas. Tiam sis yog tias hnub ntawd tau noj tus hauj sam no lub plawv, ntxhais huab tais tsis tas yuav mus yug dua tshiab ntxiv. Thaum txog lub sij hawm ntawd, ntxhais huab tais kuj yuav yog ib tug dab mus tag ib sim. Sij hawm peb hnub tsis txhob cia rau lawv dim mus tau kiag li nawb. Ua ntej thaum uas kuv tsis tau rov los, tsis txhob tawm hauv lub vaj voog no li na. Xib hwb, niag ntsej muag liab ntawm no, nws tseem muaj ncaj qha tua ob tug neeg tuag tiag na. Cia li tsum kiag. Xib fwb hauj sam tsuas yog xav kom koj hloov siab hloov ntsws xwb. Li ntawd los tau kawg. Yog li ces koj kuj pab kuv me ntsis thiab. Tam sim no kuv tab tom tshaib plab xav noj koj kawg nkaus li lawm. Thaum twg yog hais tias kuv noj niag hauj sam ntawd lawm, ces kuj tsis muaj leej twg yuav nyeem khawv koob ntxiv. Koj puas ntseeg hais tias kuv yuav ua li cas rau koj los yeej tau? Tiam sis yeej thim tsis tau tej nyuag kev khaum no mus li. Yog hais tias hmo no tau noj Thav Xeeb Cas lawm, es tseem daws tsis tau tej khawv koob no thiab ces kuv yuav noj koj tas kiag ntag hos. Koj na Mus Khoo, koj kav tsij mus raws li koj txoj hau kev. Lawv tsuas yog ib co poj dab txia los ua tib neeg, yog li koj lub qhov muag nqaij ntawm koj ntsia tsis pom xwb os. Dhau ntawm qhov koj tiv thaiv kuv, koj tseem tua ib co neeg dawb huv, es yog tiv thaiv kuv no los? Txawm hais tias me nyuam yaus los koj yeej tsis tseg kiag li. Qhov tseeb tiag koj ntshai tsam ces kuv ho mus, los yog ntshai tsam hais tias kuv mus nqa tsis tau phau niam ntawv thiab kuv tsis hle koj lub kauj khawm taub hau. Xwm Ceem, tij laug hlob, txij li no mus lawm yav tom ntej, nej tiv thaiv hauj sam kom zoo zoo na. Kuv yuav tau mus lawm os. Tij laug hlob, tij laug hlob, tij laug hlob, tij laug hlob, tij laug hlob. Thav Xeeb, nws twb tos koj los tau cuaj tiam, nws thiaj li tau muaj txoj hmoo tau los ua koj tus xib fwb nyob rau tiam no. Koj thiaj yog tus uas yuav los tiv thaiv tau nws. Tiam sis nyob rau tiam no tus hauj sam me ntawd, nws twb ntiab kom kuv khiav ntawm nws mus lawm. Yog li ntawd es kuv ua txhaum no los? Mov Khoo, koj nkaus xwb yog tus muab koj tus xib fwb tso pov tseg. 500 lub xyoo yav tag los koj ntseeg koj tus kheej tau tsim teeb meem rau saum qaum ntuj. Twb dhau 500 lub xyoo los koj tseem coj raws li qub. Yog tus dab tsi na? Txawj Ceem, cia li xyuas nws kiag.